Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans le 30 Zen, nou demar avek gran tit. Jean-Claude Grandcourt, en zabitan Praslin, i ganny Gran Pri 4 milyon roupi Maz Million. Premye Minis Saint Vincent and the Grenadines in kit Sesel bomaten, in dir ki in byen apresye son vizit isi. Selebrasyon lafet nasyonal ti byen, me ti annan en mank varyete prodwi dan lafwar nasyonal, sa i lopinyon bann manm piblik. E Lepap François in felisit rankont ki'n annan ant Prezidan Ameriken e dirizan Nor Kore, e son swe se ki zot aksyon a fer annan lape. Nou al lo bann detay aprezan. Jean-Claude Grandcourt, sorti Grand Anse Praslin, i ganny Gran Pri 4 milyon roupi dan lotri Maz Million. Tiraz sa lotri in fek fini fer la aswar dan Mini Stadium. Jean-Claude pa ti prezan kot ti pe tir lotri. Nimero 09806 i sa nimero avek bokou lasans ki ti premye nimero ki bann zanfan ti pike. I paret ki lasans ti'n travers lanmer sort an Mahé pour donn Jean-Claude Grandcourt, Grand Anse Praslin, 4 milyon roupi dan lotri Maz Million. Pour premye pri 1 milyon roupi, premye nimero ki ti monte ti bezwen koule, vi ki sa tiket pa'n vann. E a dezyenm lesey pour pik en lot nimero, sete Claudette Cedric avek nimero 11275 ki ti sanse. Me Esparon sorti Grand Anse Mahé, li ganny trwazyenm pri 750 000 roupi. Sa bann ganyan pa ti prezan kot tiraz lotri ki'n fer en pe letan pase lo Mini Stadium. Organizater sa lotri in anons katriyenm edisyon Maz Million avek gran pri 5 milyon roupi. Tiraz i ekspekte fer an Desanm. Organizater in osi anons en nouvo lotri, Mini Maz Million, avek pri 1 milyon 500 000. Li i ekspekte vann 250 roupi. Tiraz i ekspekte fer an Septanm. Premye Minis Saint Vincent and the Grenadines, Dokter Ralph Gonsalves, in dir ki in apresye son vizit deta 2 zour ki in fer Sesel. I ti dir sa bomaten, zis avan ki i ti pran avyon Emirates pour li retourn dan son pei. I ti isi konman envite doner kot selebrasyon lafet nasyonal yer. Dokter Gonsalves ti fer referans avek parad militer ki ti fer lo Stad Linite, kot in dir seremoni ti ekselan. I'm very happy that I came. I've been advised that I'm the first head of government from the Caribbean was come by. Enjoyed it very much. Last night was splendid. Very impressed with the young people. Their skill, their talent, and I understand it's a young person who put it all together. I have to congratulate that individual. It was a fitting end to your national day. Thank you so much. Absolutely superb. And I enjoyed Praslin. One last word. Could you say just a Creole word from your country for us? Oh, mi spirit tek you. What does that mean? That my spirit has reached out to you, has received you, and you have sent it back to me in recompense. Okay, thank you so much. Thank you so much. Thank you, thank you. Yeah. Pour akonpanny Dokter Gonsalves lo son depar, ti dwayen kor diplomatik, anbasader Larisi pour Sesel, Vladimir Belous, Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis, Mohamed Afif, Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam. Thank you. Thank you. Pass my best wishes. Yes, I will. Thank you. E Minis Dezinyen, Macsuzy Mondon. Say goodbye. Thank you so much for your visit. Okay, we look forward to it. Like General MacArthur, though in a different context, I shall return. Very good. We hope so. Inshallah. Yeah. Thank you. All the best. Bye-bye. E pour 43yenm Lazournen Nasyonal yer, bokou dimoun ti desann pour bann aktivite e pour regard parad. Byensir, apre parad, ti annan en spektak lazenes ki ti termin avek fedartifis. Laplipar dimoun ti pe byen anmiz zot lekor, menm si zot in vwar ki ti kapab annan plis varyete parmi bann stall deor. Ti ver 5 er apremidi yer e bann zofisye dan bann platoun ti'n alinyen an deor stad e ti pe met zot pare pour antre andan. Antretan, ti ankor annan bokou dimoun deor ki ti pe fer letour avan parad konmanse. Bokou in vwar ki ti napa bokou varyete sa lannen. Mon'n vini pour mwan vin get parad parey labitid avek fanmir. Preski parey, parey, toultan menm zafer, konmsi napa nanryen. Me selman sa lannen konmsi, ou konnen, toultan nou'n ekspekte zannimo. Ou konnen, nou pa pe war sa zannimo, konmsi i mank nou labitid. Wi. Fler, napa. Sanmenm ki nou ti pe vini pour nou vin regarde. Wi, fler, selman i mank en pe bann keksoz koumsa. Lanbyans ase lo la pour le moman. I annan en kantite varyete keksoz, selman zis i annan landrwa keksoz en pti pe ser. Zanfan i ekspekte ozordi zot ti pou war bann zannimo, akoz i annan enn menm ki'n dir ek mwan koumsa ozordi i pe desann pour li vin aste bann pti poul kouler. Me selman i too bad, nou pa'n war li sa lannen, petet lannen prosenn nou a war li. Pour bokou vander dan bann stall, lavant ti pe byen ale. Ti annan ki ti'n anmenn zouzou, lenz, manze e menm lavyann sale pour vann. Mwan, mon'n anmenn sosis sale, lavyann bef sale, pork sale, poul sale, zeze sale. Apre mon bouden. Tou sa ki sale? Tou sa ki sale, akoz mon pa le, mon pa display bann keksoz fre. Mon vin ek sale, mon konnen i pa pou napa okenn problenm lo kote lizyenn. Actually, mon pe resevwar bann kliyan, bann zenn fiy, bann madanm, anyone ki enterese, ki pase. Apre, an menm tan, mon pe advertise en pe mon biznes. Mon fer actually bann make-up pour madanm, mon fer seve, parey mon pe fer latrese, lake, tanza, diferan kalite. Well, so far so good. Bomaten tou ti lo en pik, apre nou ti krwar pou desann en pe, be i pli busy ki bomaten la. Zis 5 er edmi, bann zofisye ki ti pe partisip dan parad ti antre anndan stad e laparad ti konmanse. Zis apre parad, spektak lazenes ti konmanse. Entitile La Flamme Aquatique, ti annan plizyer performans par bann zenn ki ti annan pour fer avek delo ouswa dife. E byensir, tou ti termin avek fe dartifis. I pli bon ki avan, i annan defile ti pli zoli ki lannen pase. Well, mon'n war li byen akoz i annan 6 an depi ler mon parti dan pei, me selman mon'n war li ase alaoter. The fireworks, oh yeah, they were amazing. We liked them both. We saw them once we were coming here. So I think very, very nice. Ti annan Seselwa osi ki ti pe vann paviyon Sesel, letan ti vin dan helikopter, dan parasit. Wi, konmsi mon fyer letan mon war Seselwa. Tou i zoli, mon kontan. Apre mon ti kontan parad. Bann parad, mannyer zot ti dirize, ti bon. Apre mon ti kontan bann, ler pe fer bann flez. Ti pli zoli ki lannen pase. Tousala mon war parey menm. Napa gran, gran sanzman. Parey. Ase enjoy, ok. Enhancing Results oubyen ranforsi rezilta i tenm nouvo plan stratezik mid-term Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. Sa plan stratezik pour lannen 2018 a 2022 ti ofisyelman lanse par Minis responsab pour Ledikasyon, Jeanne Siméon. Sa ti dan prezans bann o zofisye son minister, osi byen ki ansenyan e etidyan. Ler i ti adres bann ki ti la, Madanm Siméon ti fer resorti ki leson ki zot in aprann pandan ki zot ti pe devlop sa stratezi in montre zot ki keksoz ki pa ganny planifye, mezire e met en dele letan avek, i kapab pa ganny akonpli avek sikse. We have discovered that the missing link that prevailed decades ago between evidence-based policy formulation and implementation appeared to be the lack of sustained strategic planning and research that takes into account the changing dynamics within and outside the education sector. I am happy to note that since the preceding Education Medium-Term Strategic Plan 2013-2017 and beyond, the ministry has continued to realign its policies and strategic objectives, taking into account new developments within the education sector, such as the new school governance framework, which will guide the devolution of authority to educational institutions, the national curriculum, which is under review, the secondary education reform, the continued transformation of the early childhood and care education, the new tertiary education and training landscape, reform in technical and vocational education and training, and teacher management and development. All these have impacted on the formulation of this new strategic plan. Sa plan stratezik midterm pour 2018 a 2022 i en kontinyasyon plan stratezik sa minister pour 2013 a 2017. Sa plan stratezik i montre ki mannyer sa minister pou delivre son bann servis dan ledikasyon pour sa 5 an. Sef analis pour polisi dan ledikasyon, Wilfred Irani, dir ki annan set progranm dan sa nouvo plan stratezik e zot tou zot pou ganny finanse dan bidze Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. Bi alafen, se ki sa ki nou pe travay, nou pe travay pour lepanouisman bann zanfan. Akoz nou focus i on learners, rezilta ki enportan. E parey nou konnen pour dir dan Sesel, paran e tou dimoun an zeneral i demande ki Minister Ledikasyon i delivre en servis de kalite an term ledikasyon. Parey nou konnen dan lepase, nou'n fini atenn sa target access. E sa ki nou pe travay lo la dan minister toultan, se kalite. Msye Irani fer resorti ki annan bann lobzektif ki zot pa'n reisi akonpli dan plan stratezik 2013 a 2017, ki zot in met li dan sa nouvo plan stratezik e ki zot konvenki ki zot pou reisi akonpli li sa fwa si. Par egzanp, nou annan enn, nou target lo kote sistenm EMIS, sa ki nou dir Education Management Information System. E sa i enn nou bi, se ki nou anvi kree sa sistenm ki, therefore, i kolekte tou lenformasyon e tou keksoz, tou lenformasyon, tou bann data i ganny orchestrated at one point. So therefore, i fer fasil pour nou, si nou bezwen data pour raporte o nivo enternasyonal, oubyen pour fer kek evalyasyon, oubyen okenn lezot partners external ki demann nou, then nou kapab reponn zot lapel. E sa i enn ki nou'n retenir, akoz nou pa'n reisi atenn sa pour nou plan previous 2013-2017. Dan sa enn ki la zot pou kapab definitivman atenn li. Nou konvenki ki set fwa si nou pou kapab fer li akoz demars in deza an rout pour nou kapab travay lo la. Komite ki'n travay lo sa plan stratezik ti prezant en kopi avek Minis Simeon e apre kopi ti osi ganny remet avek bann sekreter prensipal e lezot o zofisye dan Minister Ledikasyon, osi byen ki avek reprezantan bann lekol parmi lezot. E touzour an sa ki konsern ledikasyon, Sarojini Murugan i meyer etidyan lekol Leta pour legzanmen IGCSE. Sarojini i parmi 24 ansyen etidyan S5 bann lekol Leta ki'n perform pli byen lo nivo nasyonal dan legzanmen IGCSE, DELF e legzanmen nasyonal lannen pase. Sa 24 etidyan ti ganny rekonpanse pour zot bon rezilta pandan en seremoni ki ti fer resaman. Parmi sa 24 etidyan, an tou, i annan 15 ki'n perform pli byen lo nivo nasyonal pour legzanmen IGCSE. Sarojini Murugan i en ansyen etidyan lekol Grand Anse Praslin Segonder. I an se moman pe etidye kot lekol letid avanse, SALS. Sarojini ti pli meyer parmi bann meyer ki'n ganny rekonpanse dan sa seremoni pour zot bon performans dan legzanmen IGCSE ki zot in fer dan S5 lannen pase. In ganny kat A star pour legzanmen IGCSE Biology, Chemistry, geography ek physics, avek en A pour mathematics. I take this opportunity to thank my teachers, my school teachers, primary, secondary school teachers, because I believe teachers are the backbone, the real backbone of every student. It was not a piece of cake for me to, like, achieve such good results in HSCSE. I had to work hard, keep working hard, that's important. Lestan Tirant, li osi enn parmi sa 15 etidyan ki'n anmenn bon rezilta dan sa legzanmen. Lester i en ansyen etidyan lekol Pointe Larue Segonder, e parey Sarojini, li osi pe etidye kot lekol Salz. In ganny de A star pour son legzanmen IGCSE Chemistry ek Physics, avek en A pour Mathematics. Mon santi mon happy akoz mon war pour dir mon travay in pay off finalman. Apre ki mon fini A level, mon ti a kontan al liniversite pour al study en degre dan architecture. Lot group etidyan ki ti ganny rekonpanse, ti bann ki'n fer pli byen dan legzanmen DELF. Sa i konpri DELF A1, A2, B1 ek B2. Kot la, pli o pwen ti Kieran Poole avek 93% dan legzanmen DELF A2. Bann etidyan ki'n ganny 75% e plis pour legzanmen nasyonal ti osi ganny rekonpanse pour zot lakonplisman pandan sa seremoni. I fer dezyenm fwa ki Minister Ledikasyon i organiz en tel aktivite. Sa seremoni i enn ki fer toulezan pour rekonpans sa group etidyan pour zot bon performans. Nou kontinyen ek nouvel, i annan lasosyasyon dokter ki'n lans zot premye magazin ek tit The Pulse. Sa magazin i montre en pe sikse, resers e devlopman ki pe annan dan sekter lasante isi Sesel. Sa magazin i vize pour bann dokter e osi piblik an zeneral. The Pulse ti lanse pandan en rankont ki ti fer resaman kot rezidans anbasader Lafrans pour Sesel. Osi prezan ti Minis pour Lasante Jean-Paul Adam. The Pulse i tit magazin Doctors for Doctors. En magazin ki koz lo sikse bann dokter, bann diferan ka problenm lasante parey dyabet, en ka kot en dokter in tir 200 lagrenn santoul ki ti'n akimile dan vant en zanfan, e osi lenformasyon lo vaksen. Sa i premye magazin parey ki lasosyasyon dokter i lanse e ki a ede met zot azour avek bann nouvo devlopman ki pe arive dan domenn medikal. I annan bann guideline, bann nouvo guideline ki nou nou'n tir dan bann journal deor, ki bann dokter deor pe enjoy, pe aprann. Nou'n pran sa, nou'n anmennen, nou'n met dan sa magazin pour nou bann dokter dan klinik, dan lopital, pour zot war what are the latest guidelines and help implement these new updated ways to treat patients. So that's the main function of the paper, is to educate healthcare professionals. Bi sa magazin se pour osi fer dimoun an zeneral konnen ki pe pase dan lasante, sirtou travay ki bann dokter pe fer avek zot pasyan, e osi resers lo bann maladi e fason ki zot transmet. Actually, it's an important research ki montre pour dir pa zis lera ki soz leptospiroz. I parey lisyen, eran, tousala. So there are important findings dan sa bann local research ki pe ganny inyore. So nou, nou anvi met the spotlight lo bann resers ki pe fer lokalman, ki annan bann interesting findings ki kapab enfliyans nou bann policy, healthcare policy, later on. So we're trying to highlight these issues so that bann leaders dan healthcare i kapab war pour dir petet bann policies zis touy lera is not working for a particular reason. There's research that's been done on it. Sa magazin, The Pulse, ti lanse dan en rankont kot rezidans lanbasad Franse La Misère, ki ti osi asiste par Minis pour Lasante Jean-Paul Adam. Anbasader Franse ti akeyir sa rankont kot li konman parti sa sipor ki Lafrans pe kontinyen donn sekter lasante. E Anbasader Lionel Majesté Larouille in felisit Sesel pour bann sikse ki'n fer dan sa domenn. La France, comme l'Union européenne, lorsque nous venons ici discuter avec les autorités, nous reconnaissons que le niveau des soins, le niveau hospitalier, le niveau médical aux Seychelles est un des premiers, si ce n'est le premier, dans toute l'Afrique et l'océan Indien. Et tout ça, c'est un effort considérable de votre petite nation, mais qui est très forte sur ce point parce que vous avez réussi à former des jeunes gens, des jeunes filles, des jeunes hommes à une profession difficile. Et je voulais saluer cette action des autorités seychelloises et du corps médical dans son ensemble aux Seychelles pour cette réussite dans tous les domaines. Minis Lasante, Jean-Paul Adam, ti eksprim lafyerte pour vwar bann dokter pran en tel linisyativ e i dir ki bokou pe ganny fer pour donn plis formasyon bann dokter. La création de cette association va dans la même direction de notre coopération plus large que l'ambassadeur a mentionné avec le Centre hospitalier universitaire de La Réunion. À travers notre partenariat, nous visons de former des médecins spécialistes, en partie aux Seychelles et en partie à La Réunion. Ce programme est en cours de finalisation avec l'objectif de démarrer à partir du mois de novembre cette année. Ce programme nous donne des vraies possibilités de créer des opportunités aux Seychelles pour la spécialisation de nos médecins. Kopi sa magazin, prodwi par Lasosyasyon bann Dokter, pou pibliye tou le 3 mwan e pou ganny mete dan diferan landrwa kot piblik i kapab ganny akse avek, parey dan bann klinik ek lekol e osi lo sit web Minister Lasante. I annan anviron 250 dokter ki pe pratik zot profesyon isi Sesel. Lasosyasyon bann Dokter ti formen an Avril sa lannen. Ziska prezan, i annan 50 manm. En gran ekriven sanson ki son bann parol i ankor relevan ozordi, se dan sa fason ki bann santer e bann siporter David Philoe in dekrir sa artis. Sa ti pandan en konser lanmizik ki ti fer pour selebre son lavi e sa ti fer kot Mini Stadium anvil Vandredi swar. Antoinette Dodin pe perform Mon Rap Mon Zenou. Ti parmi plizyer artis ki ti pran par dan sa konser selebre David Philoe. Sa konser lanmizik ti enn ki ti ganny en bon lafoul dimoun e osi partisipasyon plizyer artis popiler parey Mervyn Camille e osi Jenny Deletourdie. Li David, mon'n toultan ekout son bann lanmizik akoz mon war, anyway, tou sa bann lanmizik, zot pas byen, zot bann parol i bon. Selman pour mwan, Mervyn Camille, mon war David, son bann lanmizik, son bann sanson, i annan en kantite keksoz ki ou kapab tire ladan deryer. Sa menm rezon ki ou war mwan, mon'n swazir David, e mon'n toultan sant David Philoe. Pour mwan, David Philoe, i reprezant enn parmi bann pli gran lyricist ki annan Sesel. Akoz apre tou, toultan i dir, si i annan en pti rekonpans pour mwan, dan moman ki mon ankor vivan, e se sa ki nou pe fer ozordi. Ti osi annan lezot performans par plizyer lezot artis, parey Philippe Toussaint. Sandra, Reggie, parmi lezot ankor. Dan lafoul, nou lekip ti sanse pour bat avek detrwa manm fanmir David Philoe ki ti'n desann pour sa konser mizikal. Mon byen kontan. Mon frer nepli kapab sante parey avan, i ganny Parkinson. Me selman mon apresye kantite sa bann dimoun ki la, mon remersye zot tou. I mon gran frer, mon de pti frer, napa problenm. Show top. Mon konpran pour dir ou fini David Philoe, mannyer ou santi ou la aswar, zot pe zwe son bann sanson devan gran lodyans? Nou santi nou tre fyer. I fer nou realize apresye pour dir son bann sanson ki ti sa lepok, i ankor fer sans ozordi. Si nou ekout byen sanson, mon krwar nou kapab fer bon pe koreksyon oubyen bon pe laranzman dan nou fason viv, konmsi. Nou'n desann nou tou konman fanmir, nou'n vin reprezant li ozordi. Mon sant konfyans a Dye. E petet akoz? I en sanson ki'n tous mon profon. Mon tre kontan son lyrics. Akoz papa i en dimoun ki ris dan parol, ou konpran? E sa in tous mon profon. Nou lekip ti osi rankontre bann siporter David Philoe. Show enteresan. Bokou dimoun apresye. Show i bon, napa problenm. Vreman enteresan, mon'n vin la avek mon bann tim travayer, konmsi mon byen kontan. Lanmizik i byen bon, konmsi tou bann partisipan ki pe fer lanmizik, mon vreman kontan. Ou'n deza tann son bann sanson oparavan? Wi, selman mon pa tro familye avek, akoz mon laz ki mon ete, mon pa abitye ekout David Philoe. Selman mostly son bann sanson mon kontan ler mon ekoute la. Mwan osi mon kontan David Philoe. Son mesaz i an realite pour tou lavi toulezour. Lanbyans mannyer ou trouve aswar? Bon, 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 bon. Bon, pour David Philoe, mon fer par de mon leker, pran mon leker pour David Philoe. Pandan sa konser, Marie-France McGregor, ki organizater lotri Maz Millions, ti fer en donasyon 25 000 roupi pour David Philoe e osi en tiket. E wi, i paret ki bann dimoun in byen kontan sa show. E se avek sa ki nou arive lafen sa bilten, nou repas lo bann gran tit. Jean-Claude Grandcourt, en zabitan Praslin, i ganyan Gran Pri 4 milyon roupi Maz Million. Premye Minis Saint Vincent and the Grenadines in kit Sesel bomaten, in dir ki in byen apresye son vizit isi. Selebrasyon lafet nasyonal ti byen, ti annan en mank varyete prodwi dan lafwar nasyonal, sa i lopinyon manm piblik. E Lepap François in felisit rankont ki'n annan ant Prezidan Ameriken e dirizan Nor Kore, e son swe se ki zot aksyon a fer annan lape. E avek sa, nou termin sa bilten nouvel. Mersi pour swiv e bonswar.